Awe nos ta sumamente contento y orguyoso cu nos prome conferencia di famia cu e nomber di Generacion pa Generacion. Eigenlijk nos tin cuatro guest speaker awe, nos tin GZ psycholoog di PsyCT, señora Antoinette Geerman cu tin 10 aña di experiencia den su ramo, nos tin Clemencia Eugene cu ta interim program manager kinan na Universidad di Aruba den e parti di Social Work and Development, nos tin Nicole Kok cu ta nos mesun colega di tienda cu tin 13 aña di experiencia den e field tambe, cu ta un orador awe mainta, y tambe Luzneila Tromp di Positive Mind Guidance and Counseling cu tambe lo presenta awe mainta. Mirando famia ta e base di tur cos, nos ta mira e importancia den famia den hopi cos, entre otro con e mucha ta perform na scol, con e mucha ta desaroya social emocionalmente, tur esaki ta fundeshi basico hopi importante pa despues e persona lo por desaroya den un persona exitoso den bida y pesey nos a bisa no, di nos di tienda nos ke contribui na esaki y pesey e conferencia awe mainta. Nos tin hopi planes pa futuro, e conferencia aki ta habri camina pa hopi otro cos tambe, nos ke traha mas di cerca cu educadornan, nos grupo meta ta mayor y educadornan y comunidad por spera mas di programanan asina pa nos sigui equipa nos pueblo, tambe esunnan cu ta traha den e area cu tools, tips cu nos por yuda nos comunidad desaroya sanamente. Tienda Educacion ta duna guia y sosten na mayor y educadornan. Nos tin un liña 161 cu ta gratis pa setar telefoons. Y nos mester bisa nos ta e unico den Caribe cu tin un liña pa mayor y educador y nos ta hopi orguyoso di esaki. Y nos ta brinda guia y sosten den 6, 8 siman, ta depende di e famia. Anto nos ta traha tambe hopi directamente cu scolnan y otro instancianan cu ta envolvi den esaki tambe. Nos ta ubica na LG Smith Boulevard 22, cu ta nos oficina cu nos tin algun luna awo, cu nos ta hopi contento cune y unda nos por brinda tambe e servicio na un manera optimal.